Welcome everyone. I'm Kushal. Now I'm presenting news whose stories with Jasmine. Welcome everyone. I am presenting Myanmar American News. You're here with me, Jasmine. အဲ့ဒီနေ့ည12နာရီအချိန်မှာတက်မတော်သား3ကနေအိမ်ထစ်ဝင်ရောက်လာပြီးယောက်ျားဖြစ်သူကိုသူမရှစ်မှတန်းရင်းဘက်ကိုတနက်နဲ့ပြစ်ခတာဖြစ်တယ်လို့ဇနီးဖြစ်သူဒူဥတီညွန့်ကပြောပါတယ်။တဒန်းကဖေနာဘုံနဲ့ထုံးတယ်။ဖေနာဘုံနဲ့ထုံးစားကိုဖေနာဘုံဒုံလို့ထုံးကိုတကားကိုတနက်တင်နဲ့ထုလိုက်တယ်။ထုလိုက်တော့တကားပွင့်သွားပြီးကျမယောက်ျားလည်းအနောက်ကိုပက်လက်လန်ပြီးတော့လဲကျသွားတယ်။အဲ့ဒီကနေဒီယိုတိုက်ဆွဲပြီးတော့ယူလာတယ်။အိမ်ရှိမှာတစ်ချက်ရိုက်လိုက်တယ်။အဲ့လိုတစ်ချက်ရိုက်လိုက်ပြီးတော့ပြီးသွားပြီလို့ဖွာထင်းနေတာဒါပေမဲ့မပြီးဘူးအဖိုးကြီးခမအေးအေးကိုထမင်းဘယ်နှခါပို့ပြီးပြီလဲလို့မေးတယ်ယောက်ျားကတခါမှမပို့ပါဘူးဆရာရဲ့လို့ဖြေတယ်ပြီးတော့ငိုရှာတယ်တော်တော်လေးနာနေတယ်ခမအသက်ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲလို့မေးတယ်အသက်60ရှိပြီလို့ဖြေလိုက်တဲ့အချိန်မှာဒိုင်းဆိုပြီးတနက်နဲ့ပြစ်တက်လိုက်တယ်ကျမရှိကကျမယောက်ျားကိုပြစ်တက်လိုက်တာကျမဘယ်လိုလုပ်ခံစားနိုင်မှာလဲအဲ့ဒီအချိန်မှာကျမယောက်ျားတေသွားပြီဘယ်လိုလုပ်ကြတော့မလဲSecurity Forum on the ongoing Gambia versus Myanmar litigation at the International Court of Justice in Ways Forward. Over the past several years, ethnic Rakhine Kachin and Shan civilians and others have been subjected to widespread attacks, indiscriminate killings, destruction and looting of properties, food supplies, critical services, and places of worship. Indeed, the UN Independent International Fact-Finding Mission on Myanmar found that sexual and gender-based violence was a hallmark of the Tatmadao's operations against ethnic minorities in Kachin, Shan, and Rakhine states, and that these violations, for most part, perpetrated against ethnic women and girls, were used with the intent to intimidate, terrorize, and punish the civilian population, and as a tactic of war. Even Aung San Suu Kyi, Myanmar state consular and de facto leader, decried the targeting of ethnic minorities for sexual violence in 2011. ကိုဖီအာနန်ရဲ့အစီရင်ခံစာထွက်ပေါ်လာပြီးတဲ့အချိန်မှာမောင်တော်တိုက်ခိုက်မှုတွေနဲ့ပြဿနာတွေဖြစ်ပြီးနိုင်ငံတကာတရားရုံးကိုရောက်ရှိခဲ့ရတဲ့အခြေအနေပါ This is a treaty that we made following the systematic killing of more than 6 million European Jews, and that my country wholeheartedly signed as early as 30th December 1949 and ratified on 14th March 1956. Genocide is a crime that the International Criminal Tribunal for Rwanda applied in response to the mass killing of perhaps 70% of the Tutsis in Rwanda. It is a crime that is not applied by the tribunal to the former Yugoslavia for the displacement of approximately 1 million residents of Kosovo in 1999. Neither was it applied by that tribunal nor by this court when deciding upon the exodus of the Serb population from Croatia in 1995. In both situations, international justice resisted the temptation to use this strongest of legal classifications because the requisite specific intent to physically destroy the targeted group in whole or in part was not present. Regrettably, the Gambia has placed before the court an incomplete and misleading factual picture of the situation in Rakhine State in Myanmar. The situation in Rakhine is complex and not easy to fathom. But one thing surely touches all of us equally, the sufferings of the many innocent people whose lives were torn apart as a consequence of the armed conflicts of 2016 and 2017. In particular, those who have had to flee their homes and are now living in camps in Cox's Bazar. The troubles of Rakhine State and its population, whatever the background, go back into past centuries and have been particularly severe over the past few years.
Currently, an internal armed conflict is going on there between the Arakan army, an organized Buddhist armed group with more than 5,000 fighters, and the regular Myanmar Defense Services. None of the speakers yesterday made any reference to this. The Arakan army seeks autonomy or independence for Rakhine, or Arakan as it was called, finding inspiration in the memory of the historic kingdom of Arakan. This conflict has led to the displacement of thousands of civilians in Rakhine. Standard security restrictions, such as curfew and checkpoints, are in place at present in the conflict zone and affect the situation of civilians there, regardless of their background. Mr. President, it's the bloodiest day of fighting since the conflict with Rohingya militants. Parts of Rakhine State close to Bangladesh have been in lockdown since last October, where previous attacks were met by military reprisals that left scores dead and forced thousands to flee across the border. In the mainly Buddhist country, the Rohingya Muslim minority are stateless and have been subjected to what human rights groups call ethnic cleansing by Burmese authorities, particularly in 2012. Since then, militant groups have become increasingly active. On Friday, the Arakan Rohingya Salvation Army effectively claimed responsibility for the pre-dawn attacks. The rebel group tweeted, "We had to eventually step up in order to drive the Burmese colonizing forces away." Near the border with Bangladesh, after the latest rebel attack on Friday morning, authorities say some 150 insurgents launched a series of raids on police posts in the early hours. နိုင်ငံတော်၏တိုင်ပင်ခံဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် ICJ တရားရုံးမှာတွားရောက်ဖြေရှင်းတဲ့အခါမှာတော့သက်သေအထောက်အထားတွေပေးခဲ့တာမရှိဘူးလို့တရားရုံးရဲ့လက်ခံမှာကျွန်တော်တို့တွေ့ရသလိုလုံးဝနှုတ်နဲ့စာနဲ့သာတင်သွင်းပြီးတရားရုံးရင်ဆိုင်ပွဲမှာတော့ရှုံးနေခဲ့ရတာပါဒီပြဿနာတွေဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာအားလုံးသတိမေ့နေတဲ့အချက်ကတော့ကိုဖီအာနန်ရဲ့အစီရင်ခံစာထွက်ပေါ်လာပြီးတဲ့နောက်မှာကမ္ဘာကအာရုံစိုက်ဖို့အတွက်အာဆာအဖွဲ့ကနေ၎င်းတို့ဆောင်ရွက်ရပါတယ်လို့လည်းအတိအလင်းထုတ်ပြန်ထားတာတွေတရားရုံးမှာတင်သွင်းတာမရှိဘူးလို့လည်းဆိုပါတယ်သို့တော့ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်တင်သွင်းခဲ့တဲ့အထက်ထဲမှာမြန်မာဟာဘယ်နေ့ဘယ်အချိန်တုန်းကနေပြီးတော့နိုင်ငံတကာလူမျိုးတုံးတပ်ဖြတ်မှုကိုစတင်ကြောင်းလိုက်နာမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြီးတော့အဲ့ဒီလူမျိုးတုံးတပ်ဖြတ်မှုတွေဟာအခြားနိုင်ငံတွေမှာဘလို့ဖြစ်ခဲ့ကြောင်းအဲ့ဒီတုန်းကအရေးမယူပဲအခုမှအခြေမြင့်အခိုင်အမာမရှိပဲဗမာပြည်ကိုဂမ်ဘီယာကတရားစွဲတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့နောက်ဆုံးထောက်ပြထားတဲ့အချက်မှာတော့ရခိုင်လက်နက်ကင်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တပ်ဖွဲ့တွေကနေပြီးတော့အဲ့ဒီမှာ၎င်းတို့ရဲ့အခွင့်အာဏာရရှိဖို့ယခုလောလောလတ်လတ်မှာအဲ့ဒီမှာတိုက်ပွဲတွေဆင်နွှဲနေတဲ့အကြောင်းကိုသူမှတင်သွင်းခဲ့တာပါအမှန်တကယ်တော့ဖြစ်စဉ်ဖြစ်ရတဲ့သက်သေခံအချက်လက်မပါပဲ ICJ ကိုတွားရောက်တင်သွင်းခဲ့တဲ့လောကစောတိုက်တင်သွင်းမှုတွေမှာထောက်ခံသူတွေမြောက်များစွာရှိခဲ့ပေမဲ့မြန်မာဟာ ICJ မှာအမှန်တကယ်ပင်ရှုံးနေပြီး ICJ ကချမှတ်ထားတဲ့ကိစ္စတွေကိုလိုက်နာဆောင်ရွက်နေရတဲ့ကာလတစ်ခုလည်းယခုဖြစ်နေသလိုမြန်မာလူ့အခွင့်အရေးကော်မရှင်ကလည်းတိုင်းရင်းသားဒေသတွေမှာလူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်ခံရမှုတွေကို၎င်းတို့အနေနဲ့မျှမျှတတထုတ်ပြန်ဆောင်ရွက်ခြင်းမရှိကြောင်းဂမ်ဘီယာကမှတ်တမ်းပြုတင်သွင်းမယ်လို့သိရပါတယ်